Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah sesi ulang kaji berkaitan dengan bidang morfologi ya. Jadi beberapa hari lalu kita dah buat ulang kaji berkaitan dengan pengenalan bidang morfologi. Maksudnya kita kena tahu definisi bidang morfologi, kena tahu berkaitan dengan konsep morfem dan ciri-ciri yang ada pada morfem. Kita kena tahu juga konsep alomorf, apa yang dimaksudkan dengan alomorf. Kita kena tahu apa yang dimaksudkan dengan morfofonem. Kita kena tahu apa yang dimaksudkan dengan konsep kata, apa yang dimaksudkan dengan kata akar, apa yang dimaksudkan dengan kata dasar. Jadi kata dasar, unsur-unsur yang ada pada kata dasar termasuklah kata akar, kata tunggal, kata terbitan, kata ganda, kata majmuk dan juga frasa. Jadi yang kamus dewan yang kita belajar tu, yang kita sering tengok tu, kamus warna hijau tu, dia adalah kumpulan kata dasar. Jadi kamus yang kita nak buat ini hanya berkaitan dengan kata tunggal saja ya. Jadi cikgu harap tolong cepatlah proses pengumpulan kata tunggal itu sebab kita nak terbitkan secepat yang mungkin. Baiklah, kita pergi pula kepada tajuk kita yang kedua ni ya. Tajuk kita yang kedua berkaitan dengan golongan kata nama. Jadi bila kita belajar ni, biar seolah-olah di dalam minda kita ini ada kotak-kotak yang tertentu. Barulah kita boleh cerita pada orang. Ya. Misalnya kita kata kita buat dalam bentuk peta minda ni, kita buat ada gambaran yang tertentu. Bagaimana untuk cerita? Kalau tidak ada gambaran dalam kepala kita, kita tak mampu untuk menceritakan dengan lebih detail. Baiklah, berkaitan dengan golongan kata nama. Apakah yang dimaksudkan dengan kata nama? Iaitu kata nama ini merujuk kepada nama. Nama bagi orang, ya, nama bagi tempat, nama bagi benda, nama bagi binatang ataupun konsep-konsep yang tertentu. Okey. Baiklah, kita pergi kepada kata nama ya. Kata nama ni boleh pisahkan ataupun kita boleh bahagikan kepada 3 bahagian. Yang pertama, kata nama khas. Kata nama khas boleh dipecahkan kepada 2 pula, iaitu kata nama hidup, kata nama tak hidup. Kalau kata nama hidup boleh dipecahkan kepada 2, iaitu berkaitan dengan manusia dan juga bukan manusia. Kalau untuk manusia, misalnya kita kata Zainab, Doktor, Hazim, Ajal, Lela, ini kata nama khas. Bila melibatkan kata nama khas, wajib untuk kita buat huruf besar. Demikian juga untuk bukan manusia, malaikat, Jibril dan seumpamanya juga kita kena buat dalam huruf besar. Demikian juga dengan nama haiwan. Tapi kalau kita kata nama burung sahaja, burung murai, tak perlu huruf besar. Tetapi nama itu sekiranya kita telah diberi nama dengan kata nama seperti manusia. Misalnya kita kata Pak Belang. Kalau kucing kita panggil si comel, tu kita kena buat huruf besar ya. Demikian juga nama tumbuhan. Ya, kalau nama tumbuhan, kalau kita kata dia nama saintifik, kita kena buat huruf besar. Tapi kalau kita kata petai, jering, tak payah huruf besar, huruf kecil sahaja ya. Tapi kalau melibatkan kata nama saintifik, maksudnya kata saintifik ni semua tempat orang boleh faham ya. Kalau kita kata Parkia speciosa, petai, kita pergi ke Indonesia, kadang-kadang orang tak kenal petai ya. Ya. Baiklah, kita pergi pula kepada yang tak hidup. Yang tidak hidup termasuklah benda ya. Bangsa, negeri, institut, agama, akta, gelaran dan sebagainya. Selesai kata nama khas. Kata nama am berkaitan dengan hidup ya.
Contohnya ayah, adik, guru, ketua, doktor. Yang ni tak payah kita buat huruf besar. Kalau kata nama bukan manusia, contoh ikan, hantu, ulat, syaitan dan seumpamanya, tak perlu kita buat huruf besar. Berbalik pula kepada kata nama tak hidup. Institut, balai raya, pejabat sekolah, bukan institut dan juga yang berbentuk abstrak. Ya. Demikian juga dengan kata yang konkret. Kedai, rumah, kampung pun tak perlu huruf besar, ya. Demikian juga kepada kata ganti nama. Kata ganti nama ini boleh dibahagikan kepada 3 bahagian, iaitu kata ganti nama tunjuk. Kata ganti nama tunjuk pula boleh dipecahkan kepada 3, iaitu kata ganti nama umum, tempat dan juga hal. Kalau yang umum contohnya itu, ini. Kalau tempat contohnya sana, situ, sini. Kalau hal misalnya begitu, begini. Baiklah, kita pergi pula kepada bentuk kata ganti nama diri. Kata ganti nama diri tanya. Kalau siapa, melibatkan orang. Kalau apa, melibatkan benda ataupun haiwan. Kalau mana, melibatkan benda ataupun orang. Kalau untuk kata ganti nama diri orang, kalau pertama misalnya saya, aku, beta dan lain-lain lagi, ya. Dan kedua, kata ganti untuk nama kedua, awak, engkau, kamu dan lain-lain. Baiklah, kita pergi pula kepada kata ganti nama tak tentu. Kata ganti nama tak tentu misalnya siapa-siapa untuk menggantikan orang yang tak tentu. Apa-apa untuk kita gantikan nama benda ataupun hal yang tidak tentu. Dan juga mana-mana untuk kita menggantikan nama tempat ataupun nama benda yang tak tentu. Baiklah, maknanya kita dah selesai bincang berkaitan dengan golongan kata nama. Jadi kita perlu ingat definisi kata nama ini merujuk kepada nama untuk orang, tempat, benda, binatang ataupun konsep. Kalau kata nama khas, tidak kira sama ada yang melibatkan hidup, ya, sama ada manusia ataupun bukan manusia. Kalau diberi sifat yang hidup, ya, ataupun melibatkan kata nama khas, kita perlu buat huruf besar sebagaimana yang telah kita jelaskan tadi. Kena ingat, ya. Misalnya untuk haiwan. Haiwan ni kalau kita diberi nama orang, kalau kita diberi nama dia, barulah kita kena buat huruf besar. Ya, kalau kita kata harimau burung, dia termasuk di dalam kata nama am. Yang ini kita bincang berkaitan kata nama khas. Jangan terkeliru, ya. Ramai di antara pelajar-pelajar ini dia terkeliru. Ya, sepatutnya huruf besar dia buat huruf kecil. Sepatutnya huruf kecil dia buat huruf besar. Demikian juga dengan berkaitan kata nama khas yang melibatkan benda, ya, bangsa, negeri, institut, agama, akta, ya. Misalnya kita kata sekolah. Tapi kalau kita melibatkan sekolah menengah Sultan Yahya Petra II, kita kena buat huruf besar lah. Demikian juga melibatkan gelaran ke, kalau agama. Kalau dia agama, misalnya kita kata agama Islam, kita kena buat huruf besar. Kalau institut, misalnya kita kata Masjid Batu Balai, kita kena buat huruf besar lah. Okey, ya? Itu berkaitan kata nama khas. Kata nama am terbagi kepada hidup dan juga yang tak hidup. Kalau kata nama am melibatkan kata nama am, tak perlu huruf besar, semua huruf kecil. Kemudian untuk kata ganti nama tunjuk terbagi kepada 3, umum, tempat, hal. Kata ganti nama diri tanya dengan kata ganti nama diri orang dan juga kata ganti nama tak tentu. Itu saja. Ya, maksudnya kita tak sampai 10 minit, diharap semua hal yang berkaitan dengan golongan kata nama ini kita sudah faham. Jadi sekian dulu untuk hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala asrina linsana lafil khusr ila allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin.